ningje nangpo. Latum aphan pathurvek nangpo. Pima itum alongle phelang along nangdodunsi itum avi aphik itum bu nangpo ma? Itum si kadokave amek karvak vak do nangpo ma, kithi nangpo ma? Emethang alongle, emethang anvan. La itum checho longlelo ma, chedo longlelo ma? Ahok lo. Bang. Long live, long live. Hai, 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 hai. Go back, go back. Go back, go back. Hai, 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 hai. Sixth Schedule long live! Long live, long live! Karbi Anglong Bihari go back! Go back, go back! Ning kipung lo, dak Kohora lapen Kaziranga havar kedodun, pini nelitum dhormo lapen jat, lapu chipupe pinsi, party alam chipupe pinsi, non nelitum chelangpet pensi, pini damtang ta Phelangpi along ilitum asong apo lapen asong api atum aphan, alanglitum ilitum along, ilitum ahem along nangdodun chotsi, ilitum aphan nanglangplotsi, alangtum aphan ketheng kechok lapen apu apanghang. Lake nelitum ta ningduklo, lasi pini kadokave Kohora rongber rongthak nelitum chingrumpet pen nelitum bangso alam aputhak nelitum pinrem dunlo, lapen prapjin pen non nelitum media pen karjulong, non kevangji tarik 20 kachingvaiji, labang nelitum isi abangke pudun ingtungduk. Dudu colony along eviction, rat aphan chingvai avesi hala dak eviction detlo, tangte la PGR lapen VGR alongle along eviction ji aphan kopisi chingvai nangjilang. Setame la chedondunlo, laso kachingvai along. Jate jan mo ke lapu tutu tata ma ingsamri amat, latum aphan tharleledet pote, ladak abangke pini media hoi pen, media athengno kadokave bidisar atum aphan, songjapo songjapi nokbe pimar atum aphan, nokbe pomar atum aphan choningrilo. Jok asong sitame, student association noi, prekjam prekjam organization atum noi, bangso alam abangke chedondunde nangji, je chingvai pen amat mo aphi mo aphi pu amat tharleledet abangke, labangke ning samsedetji ma kalima rat atum. Lahei labangke nelitum tame asap ta ning samse lapen chedondunde. Athema pini abatai batai ilitum media pen arjulonglo lapen chetheklonglo. Ilitum KSA atum aphan tame langplot 2014 aningkan tame lason thakthak abatai batai hisap un-edetlo. Lahei alangtum ke nangchoret chet thekthe pusi ilitum aphan avilo. Lahei non phom abangke alangtum aphan aphu aphi pachethek nangpo ilitum ta. Lahei non phom abangke bangso alongle along pen latum aphan tharle thai ni. Lahenlo nelitum ke demand ke. Tharle thai nai. Last time chedondunde. Karbi Anglong Bihari dadagiri nosolibo. Nosolibo, nosolibo. Karbi Anglong Bihari go back. Go back, go back. Karbi Anglong Bihari dadagiri nosolibo. Nosolibo, nosolibo. Karbi Anglong Bihari go back. Go back, go back. Kohora havar along, Karbi Anglong, Kohora havar along nelitum kachingrum. Mate pini nelitum ladak kachetong kachingrum ke lake, pini nelitum ning kekang pen apot. Pi apotsi ning kang ma pute, nelitum along kedo, nelitum ahem along kedo, la Bihari atum nelitum Karbi, ilitum Karbi akhei aphan kachinek keja atum aphan, la kadokave kechok ketheng avi kepabu apotsi ning kipung lapen ning kekanglo nelitum, lasi ning dukpik hangjanglo. Ehem kedo amonit si aphan, ahem asor aphan kechok ketheng pute ko-an ning keduk alamlo, laso apotsi pini la kethe kere atum, la keja atum, pini la, latum aphan tharlevek nangji dak pen, lapen latum aphan dak pen padolongledet nangji. Lasi pini nelitum nimarli hoi lapen kadokave sarpi sarpo pen sitame nelitum nimarli hoi pen sitame pini nanglitum angno karjap lapen kaningje alam lahenlo, Karbi akhei aphan thangta ningjoino, thangta langmeme pusi pini lapu-an bang akhei Bihari la-an nelitum aphan nangkachinek apotsi pini ning dukpik pen pini nelitum ladak Kohora havar along kachingrum lapen kachetong lahenlo. Lasi pini nelitum jo, nelitum Karbi akhei aphan la-an kachinek, la-an kaholo pen apot nelitum ning dukpik si pini lapu-an, laso apotsi tharlele tik latum aphan tharlele tik nelitum kachesong ta irire. Ington.